Azul i tikkelt nniḍen, imi dɣa ass-agi d asmekti wis 61, 61 iseggasen swaswa i iɛeddan ɣef tegrawla tazzayrit, uqbel ad d-nekcem di ttfaṣil deg wayen yakan i deg ḍran, imi d asmekti di tewriqt-agi n umezruy, Deḥḥu Weld Kabilya, aɣlif n daxel azzayri, yextar i wass-agi i wakken ad d-iwet ɣef umjahed ameqqran, Ɛebban Remḍan, akken i deg yettwassen di tegrawla tazzayrit, u deg imeslayen qessiḥen, d acu deg yessexdem d imeslayen ur iqebbel leɛqel, yenna-d dakken timenɣiwt-ines di tallit-nni, aṭas amezruy i deg uran dakken d timenɣiwt i d at-nɣan, i yimeddukal-is, amek yakan i d at-nɣan, timenɣiwt-ines d ddwa i ṭṭrad azzayri, yeɛni i tegrawla tazzayrit, yenna-d Deḥḥu Weld Kabilya, aɣlif n daxel aqdim n tmurt n Lezzayer. D imeslayen bla ccek qessiḥen, ara yessembiwlen ulawen, ara d-yessembiwlen daɣen imru n waṭas n yimuzrawen i wid i deg ttarun deg umezruy daɣen n tegrawla tazzayrit. Dɣa win ara d-yerren bla ccek ɣef imeslayen-agi d le professeur Ɛebban Belɛid, netta si lǧiha-s yura yiwen udlis ussan-agi deg iɛeddan, teẓram dakken ɣef tidet, imi n twacult-ines dɣa n Ɛebban Remḍan, d wayen yakan i deg iqdec di tegrawla dɣa tazzayrit. Mass Ɛebban Belɛid, azul u mselxir fell-ak ma tselleḍ. Azul a Lunis, azul a rekli, Berbère TV. Aql-awen nsella akken ilaq, acu kan dagi aql-i di Lsila, yella ciṭuḥ lḥess. Xas yeɛni smaḥet-iyi ma yella ur d-slin ara akken ilaq, mais ad muqleɣ akken ad ken-id-sfehmeɣ ayen umi zemreɣ ɣef temsalt-agi, Deḥḥu Lqabliya. Justement, axaṭer d imeslayen ahat usan-d, acimi leḥsab-ik di tazwara, asteqsi amezwaru, ma tesleḍ imeslayen yecban wigad-agi, d ayen ur nqebbel leɛqel, qessiḥit mliḥ, mi ara d-yini d akken tagrawla tazzayrit, timenɣiwt n Ɛebban Remḍan, d ddwa i tegrawla tazzayrit. D ayen qessiḥen akk imeslayen yecban wigad-agi, non? D ddwa i terbaɛt-is, d ddwa i Buṣuf. Axaṭer Deḥḥu Weld Qabliya ibedd d win, yedda d win ibedden, yedda d win yesɛan lǧehd, d win iqesḥen aṭas. Ur yedda ara d lḥeqq, ur yedda ara d tidet. Lukan d Ɛebban i tt-ixedmen, i yeṣfan Buṣuf, i yenɣan Buṣuf, yella ad yeddu d Ɛebban. Wigi, c'est des girouettes. C'est-à-dire, ils marchent toujours avec les plus forts. Akken i teqqar s taɛrabt, mačči mɛa lwagef. Yernu, ad ak-d-rnuɣ tayeḍ, ur yeẓri ara acu yeḍran. Nekkini ẓriɣ, axaṭer xedmeɣ l'enquête. L'enquête-agi-inu, atan teffeɣ-d, yeffeɣ-d nnefs deg udlis-agi d-yeffɣen tura di le mois d'octobre-agi, aql-iyi di Lsila, u nnefs nniḍen ad d-yeffeɣ deg udlis ara d-cufeɣ aseggas-agi iteddun. Tini, acu bɣiɣ ad ak-d-iniɣ, lɛeqliya n urbaɛ-agi, le MALG, win ugad mi qqaren les Malgaches, tesdit lɛeqliya n Buṣuf. C'est ce que j'ai appelé nekkini la boussofisation des esprits. Voilà. Ils ont été pollués par la mentalité de la force brutale, et Deḥḥu Lqabliya, yerna serreɣ dagi, deg iɣmisen-agi n tmurt-nneɣ, Deḥḥu Lqabliya, et c'est quelqu'un qui a le cerveau pollué par la mentalité et l'esprit de la violence boussofienne et de l'esprit de l'élimination physique pour régler des problèmes politiques. Donc, le ddwa peut-être i nutni, parce que asmi nɣan Ɛebban, yella-yasen ubrid bac ad kecmen ar lḥukm. Ula xaṭer lukan mazal Ɛebban, ẓran ur ttawḍen ara ar lḥukm. Yernu lefhama-nsen, lefhama tamecṭuḥt, axaṭer lukan sɛan lefhama tameqqrant, tili di 62 asmi d-newwi listiqlal, ila ad kemmlen di lḥukm. Nutni ur zmiren ara. Voilà. Aql-i yid-k, ma tebɣiḍ ad iyi-d-testeqsiḍ ayen i k-yehwan. Justement, Mass Belɛid Ɛebban, professeur Belɛid Ɛebban, mi ara nettwali, yeɛni, imeslayen yenna-ten-id yextar ass n usmekti, 61 iseggasen segmi i yendeh ukarṭuc-agi n tegrawla tazzayrit. Nniɣ-ak, yeɛni, acimi i yextar ass amezwaru n usmekti, yeɛni usmekti wis 61, i wakken ad yessimes yiwen gar yergazen n tegrawla, izamulen n tegrawla tazzayrit? Acuɣer? Acuɣer yextar ass n wass-agi? Yedda d werbaɛ-is. Ur zmiren ara, ayagi, lɛeqliya-agi yuɣen tamurt-nneɣ tura, mačči d lɛeqliya i d-yewwi Ɛebban di la Soummam, mačči d la vision démocratique et moderne. Deḥḥu Lqabliya-agi, il faut qu'il justifie l'idéologie actuelle par l'élimination, en justifiant l'élimination de Ɛebban. Am netta, am ula tagi, isem ma qqaren Ben Ɛuda, un homme sans dignité, ula d netta Ben Ɛuda-agi ihḍer-d ɣef Ɛebban. Un homme sans dignité et sans charisme, ula am, lɛeqliya collective tetteddu kan d win iǧehden. Ma yella kan d Ɛebban i iǧehden, i yesɛan addus, ili yid-s ara ddun. Ils sont toujours du côté du manche. Voilà. Ur twaliḍ ara d akken yella yiwen, am akken yir tmuɣli, am akken d lebɣi ur ngerrez ara, lebɣi n wigad-agi d yellan, yeɛni, bɣan ad ssimsen kul lḥaǧa yesɛan iseɣ-nni n temnaḍt n Leqbayel, yeɛni, d aqbayli, ilaq ad as-ssimsen. Wagi ssif daɣen, nezmer ad d-nini, wigad yesxeṣren tamurt-nneɣ, wigad i d-yekkren s udebbuz, bac ad kafḥen le FLN, deg imir-nni, ad kafḥen tagrawla n tmurt-nneɣ, wigad atan fkan-asen ccan, rran-asen tissas am talit. Ma d Leqbayel ur zmiren ara, yeɛni, ad supportin belli ad yeffeɣ Uqbayli d bu tissas, d win yesɛan ccan. Ilaq daymen ad aɣ-ssimsen, ad d-nettmekti seg llina akked kra imeddukal-iw dagi, acuɣef ur d-ssufuɣen ara winna isem-is Ben Lewnis? Ben Lewnis yexdeɛ tagrawla n tmurt-nneɣ, mais netta qeblen belli d axeddaɛ. Mais Messali yexdeɛ tagrawla n tmurt-nneɣ, acu kan netta sulin-t-id. Ḥsu ma yili sɣur-sen izad, ma yili sɣur-neɣ yecmet, ilaq ad aɣ-ssimsen. Voilà. Ur twaliḍ d akken di lawan yecban wagi, xaṭer s yisem-is iɛedda, il avait quand même un portefeuille, il était ministre, ex-ministre de l'Intérieur, ad yextar ass n wass-agi ad d-yini imeslayen-agi, leḥsab-inek d imeslayen kan weḥd-s, neɣ ad tili terbaɛt dima n terbaɛt-ines ukud yella deffir i wakken ad d-yini imeslayen yecban wigad-agi? C'est la vie d'un clan. Tella daymen terbaɛt-ines, xaṭer il y a une association du MALG. Atan nekkini taktabt-agi-inu i d-iffɣen seld iḍelli, tajdiṭ, atan hedren-d fell-asen aṭas. Ɛla kulli ḥal, ur diri-ten ara irkelli. Mais yella ce qu'on appelle le cercle noir, le cercle de nuisance du MALG, avec à leur tête ccif-nsen Boussouf, siwa yiwet kan i ssnen, ssnen l'exercice de la violence et de l'élimination physique. D ayen kan i ssnen, u, yeɛni, ad tt-id-ifan din, ad ttnaḍaḥen ɣef terbaɛt-nsen. Ur zmiren ara, yeɛni ad cekkren Ɛebban, axaṭer ma cekkren-d Ɛebban, c'est que tarbaɛt-nsen diri-tt, axaṭer tarbaɛt-nsen i yenɣan Ɛebban. Voilà. Voilà, fehmeɣ akken i ilaq. Yeɛni, yella yiwen usteqsi, yella yiwen umeslay, anda d-yenna d akken iḥseb-it orgueilleux, akka i t-id-yura, méprisant envers ses compagnons, am akken ur yesteɛrif ara s yiwen. Ah, ouais, orgueilleux, ah, là. Eh ben, kkseɣ-t-id, justement, di tektabt-agi-inu, Ɛebban, il avait la dignité de la fonction. Yeqqar-as i Boussouf, tu as des comportements de voyou. Ini-as keččini, tu es un voyou puéril, d aqcic amecṭuḥ, axaṭer Boussouf, il savait pas se tenir. Ini-as, tu as un comportement indigne de la fonction que tu exerces. Il avait traité de voyou. Voilà. Ɛebban, c'est quelqu'un qui est toujours resté digne. Il avait la gravité de sa fonction, c'est-à-dire, il était chef de la révolution et, de ce fait, il pouvait pas plaisanter avec tout le monde. Il pouvait pas avoir un comportement puéril. Voilà pourquoi, s-qqaren Ɛebban, wigad yessnen mliḥ Ɛebban, ẓran jamais iḥqer, surtout imecṭaḥ, ur iḥqer ara. Iḥqer imeqqranen iḥesben iman-nsen. Akka am Boussouf. Boussouf, hedreɣ fell-as, asmi ad nruḥ, ncallah, ma tebɣiḍ ad nruḥ ɣer tektabt-inu, ad twaliḍ acu d-nniɣ fell-as, avec des citations, des témoignages et des preuves à l'appui. Il a traité de voyou puéril, c'est-à-dire d aqcic amecṭuḥ qui se comporte comme un voyou. Justement. Alors que c'était le chef de la wilaya 5. Voilà la différence entre Abane, qui avait la dignité et la gravité de sa fonction, et puis les plaisanteries mal placées, et les comportements, j'allais dire, uhuẓẓi, ḥaca-k, de Boussouf. Ẓriɣ ara, yeɛni, ma d-tiniḍ d akken justifier l'assassinat. Timenɣiwt ad tjustifiyeḍ d akken c'est un petit peu, yeɛni tɛedda talast, leḥsab-inek, tamsalt yecban tagi, tɛedda. Atan, de toute façon, rriɣ-as deg iɣmisen-agi n tmurt, yernu mazal ad tt-rreɣ. Fehmeḍ? Axaṭer ur tezmireḍ ara ad teǧǧeḍ akka lɣaci, lɛebd-agi ad yesbeɛbuɛ, ḥaca-k, ad iqqar ayen s-iɛeǧben, ad iɛid yili ubrid, xdem akken i k-yehwa. Eh ben, yella wara s-yerran, ad s-rreɣ, yernu je vais lui placer, akken i qqaren, je vais lui mettre les points sur les i. Voilà. Mass Ɛebban, ur tettwaliḍ ara d akken di teswiɛt yecban tagi, justement, c'est le moment, il faut qu'il y ait la réécriture de l'histoire. Ilaq bnadem ad iɛawed tura, ɛawed n tmuɣli deg umezruy-agi azzayri, xaṭer yal yiwen d acu d-yettak d timuɣliwin, yal yiwen acu, yewɛer anda anwa tramneḍ, ɣef wagi d ad d-qqaren, kul yiwen acu d ad d-yeqqar. Mass Ɛebban. Lɛebad ilaq ad s-yefk lweqt i lweqt. D'accord. Xaṭer nekkini, je fais un travail en profondeur. Taktabt-agi-inu d-yeffɣen, adlis-agi i d-yeffɣen tajdidt, hedreɣ-d aṭas ɣef le MALG, u hedreɣ-d aṭas ɣef les relations gar Ɛebban akked Buṣuf. Acuɣef Buṣuf yessaweḍ almi yenɣa Ɛebban? Meḥsub yella aṭas i yellan d ttaṛ i yebɣa ad yerr. Mais daɣen ilaq ad iniɣ, nekkni ur ssineɣ ara lekdeb, d tidet kan ara d-iniɣ, daɣen Buṣuf mačči weḥd-s. Meḥsub lukan ur s-mekknen ara tamgerṭ-is i Buṣuf, tili Ɛebban ur yettmettat ara. Almi mekknen tamgerṭ, lla win imekknen tamgerṭ n Ɛebban i Buṣuf, d wamek Buṣuf yeṭṭef lmus yesɛedda-tt. Ama, voilà. Voilà. Justement. Adlis-agi-inu, neɣ adlis-agi-inu i d-ssawḍeɣ, aṭas i d-hedreɣ ɣef Buṣuf. Aṭas i d-hedreɣ ɣef wayen meḥsub yessawḍen belli bac ad nɣen Ɛebban, mačči d ddwa i la révolution. Asmi yemmut Ɛebban i d-yebda lmerḍ ɣef la révolution. D ayen i ɣ-yessa-, 100%, d lmut n Ɛebban i ɣ-yessiwḍen ar dagi. Ala nettḥewwis, mazal i nufa abrid lɛali. Voilà, wagi akken qqaren d awezɣi, c'est de l'impossible, yeɛni lmut ad tili d ddwa i lḥaǧa. D acu ara tiniḍ s imeslayen ineggura, d asteqsi aneggaru, yeɛni akka i yettḥawac, d acu ara s-tiniḍ i Daḥu Weld Kabylie akka tura s imeslayen ineggura? Ad s-iniɣ tamezwarut, ur teẓriḍ ara acu yeḍran. Aql-ak tettelliḍ iman-ik bla ma teẓriḍ acu yeḍran. Tis snat, c'est un plaidoyer prud'homal. La yettnaḍaḥ ɣef rrbeɛ-is. Tis tlata, ad s-iniɣ belli nutni ur sɛan ara les principes. Lukan d Ɛebban i yenɣan wiyaḍ, tili d Ɛebban ukud ara ddun. Ils n'ont aucun principe. C'est des gens qui marchent avec le plus fort, ils se tiennent toujours du côté du manche. Professeur Ɛebban Belɛid, tanemmirt-inek mi telliḍ yid-neɣ. Tanemmirt-ik a Lwalis-agi. Tanemmirt imi telliḍ tessiriḍ-aneɣ s ttawil n tilifun syin si tmurt n Lezzayer ɣef tririt. Teslam-as-d ihi d tririt i d as-d-yefka i Daḥu Weld Kabylie, aɣlif aqdim n daxel azzayri, i d-yennan imeslayen qessiḥen, ahat aṭas n yimazrawen daɣen ara d-yarun ɣef temsalt-agi, ɣef imeslayen-agi qerriḥen, f i d-yenna, anda i d-yenna d akken s yisem-is d imeslayen, lmut n Ɛebban d ddwa i tegrawla tazzayrit. Qessiḥ mliḥ umeslay i d-yenna Daḥu Weld Kabylie.